the phase till kwafika amapiano, and then we are saying nothing about igqom. So hip hop will never, and it is a corner and a soziendawo. Hip hop culture, bra, culture does not go anywhere. Ngabantu abatshintshayo within the culture. Umzekelo ndendenza umzekelo ngelisuku lolwaluko ndathi kubo ngonyanye likrwala mna babesithi abakhulu abathi hey la makrwala wanamhlanje nawo ngoku ndilapha nam nditho kwamanye amakrwala hey la makrwala wanamhlanje. So it's always changing oko isekhona bra, and lamjidi bebuza based on music, i-availability yomusic ne-visibility yethu uba ayisafani nakuqala. Ndithi kuye kaloku bra uGrootman, back in the days when we started, we were hungry for fame, we were not hungry to sustain. You understand? Yeah. Now that sikhulile, we are hungry to sustain. Asanandaba nge-fame, because at least le fame anyana sinayo iyaspanela. Now we are hungry to sustain. That's when abantu baye bazibhekelisa, because when you want to sustain, there is money involved, because you want to sustain in life, you want to progress in life. Now abantu abasafuna uthenga anymore, and we are selling. Ndithi ndathi kuye, if you can just go ku Google ubhale Pzho, zininzi bezopoppa up ezochazela abantu ndisekhona. Just that kuwe ndibhekele, because of ansayenzela nto ba ndiyoperforma free kula ndawo ke ndenzela session pha ndenzela ntontoni pha. That's why I'm not that visible ebantwini kakhulu. But when you go online, I am there. Mntakwethu hence bakhe le show yena ntsika ne legend. So zeziphi wena into ucinga uba ngabana i-young ingasezitshintshe kuzo man, ingaseziyeke oku, because we've been there and sabethakala, uyaqonda? Bra, into yokuqala i-language. I'm not saying they must do their music in isiXhosa or whatever, but as long as they're comfortable with whatever they're comfortable kuyo. Ndithe ndathi kwenye podcast yami endiyenzayo ndathi akho nto ekwenza ube umameleke kakhulu ngokwenziwe ngendlela comfortable ngayo, more especially in your language. Because if you go to Durban, most rappers at Durban, they do it in Zulu. Most rappers in Maftown, they do it in Tswana. Most rappers, you can go across the world, but abantu they're comfortable in their language. Tina, we are not comfortable in the language yet. We are not comfortable in the language yet. So, most youngins, Zenza, what they do is cousin of something that's already there. You understand? So they sound like agutwa yo akola wow because they sound like, and sounding like. That's why we told ukuthi ingoma imnandi for 2 weeks and then I say ingoma imnandi for iveke 1 and then I say because naye uyaphayisa because of kukhutshwe enye ingoma ngoku we need to turn it up leligama lithi turn up, we need to turn it up okokoko now, and then the music now has no substance anymore because of we want to keep on saying ezinto zitrendayo, ezi-phrases zitrendayo that does not last engqondweni yomuntu, because they are for a moment. Uyabo? Okay. So there is no substance. If substance iyahlala, a moment, hey. Tata, umbuzo wokugqibela man. Yes. The last question endabuza yona. Are you a banker? If ever unova nansi ingoma iyadisa apha, yey, and hey, itsho, ungarespond? Andinalo elo xesha, bro. I think if ndingabala ingoma zabantu that have dissed me, abanye they even quit the game long time. I'm still here. Yeah. Because you know why I'm still here. Because I'm a God servant, ndenza into endithunywe nguNkulunkulu mna. Ndithi sometimes andikwazi ubhala ngoma mna. If ayizi. If ukuzilines eziyi-2 ndizibhale and that's it, into ezileyo ngelo xesha, that's it. I'm not forced, andicingi ngoma mna, ndibhala into ezileyo ndiyakhuphela mna. I don't think Mr. P, masenze simple lento, ngakountela from 3 at least la 8 bars. 8 bars? Okay, you can make 12 going 14 16. Yo, umapha umakhona uthina ngoku. Ukhumbule kaloku uba sikwi-Valentine's Day soon uba ungabetha nantoni anything, and ndiyakhawunta ke kwenje 3 2 1. Yo,
qonde vulekile but ivuthe lakho futhi qonde khulekile but ikude lakho utrack lokalandlela ngamagama like boom check uzithola ngamagama qapha kude vuze indlebe zakho wena victim khona ukuze hlala phasi ixoke listen ukuze uzenzende ukuze le film ke screen wena ubuke wena uthanda hit ukuba ndim kanye wena fu aka flows my big black head meta flows never been bad plans when I flow never skip ever go never sleep in a row with a big black pen I'm not doing this for the love or fame but I'm doing it just for above him again allowing my name into another stage I'm in love him keep it nara le cage man phela apha noba zi-20 as because yabona ke befuna uva njena ke tata khawutsho mani 1212 bangabana ku-Facebook fumane kaphi Twitter Instagram naku-YouTube ithini into kuwe tata PZHOTKG yonke indawo Grootman PZHOTKG yes hayi ke yonke indawo ke baphula alright ke ndibulele mani kakhulu mani ngexesha lakho mani nezibhalo uyaqonda zimratata bulela mna Grootman kubulela mna ki-Forte FM ndiyeza apha eForte ndiyeza kuloo Forte leyo ngenyawo ndizofika anytime usikrweqe nje wena mntakwethu sakubekela isitulo gqiba sibeke sibe make sure basiwome ezisitulo yaqona manibulele Grootman man and I appreciate following in Eastern Cape because I'm from Eastern Cape and ndiyinzalelwane esezilalini akho nto ezondenza celebrate for Eastern Cape ndingowapha so I appreciate a lot because the following yamininzi yase-Eastern Cape ndibulela kakhulu bra kubo bonke abantu bamameleyo mabanifollowe futhi phaa kulaa Facebook page yam PZHOTKG zi-capital letters zodwa phaa kulaa phala TKG yes ke tata siyabulela ke tata ubulela mna enkosi mololo ba one time